So guys, hwnkhe norok nai mankha na chwng tak thendri, thendri jago. Jengkha bagwi mairung tongma tang nahadi. Boni kere de phunuk tong ta boi. Pua, puru. Already bwskango iko nana. Chini bore bwkhrai ma nugwi iko masa madam phai tongo. Boni mwkhang no huio hai phano bo nukjaknai. Hi guys and welcome back to Rasani Vlog. Norok tini video tamung nai thumbnail tei title nugwi sai mankha na. Chwng tini thangwi tongo. Borai chalaina hwnwi din jona. So guys, finally chwng tabuk thang tonglaio. Dui, tin, char jona. Hey, nukjakla? Ek. Rrr, di, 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 di. Bag tiri bela. Nai tongdi norok video no. Hwnkhe bo kisa. Iko ta. Chini Tiprasa rok sijak tongo. Abo khe tola kwlwk ta. Norok, norok malai lai no direct buphang tola thanglai bag rok twi phaijak khojana hinwi. Nai tong norok. So guys, norok nai mankha na chwng tak thendri, thendri jago. Borai tola o phaijak, hwnkhe bono tamoni bagwi norok khojao do sai manglak, ang nogo twlangna hani khojana naio. Haiphano o jaga duty rinai kwbangma. NSG commando, black commando. Borok duty ri tongo. Enemy phaikhe no borok tangwi phaio, oboni bagwi. O tola kaisa phano thengko borai nukglak. Hwnkhe i tola bwsa borok khojui tongo, borok chana bagwi phaio. Haiphano chwng ma chaya, chana muchung sukha. Neramis chai tongma bagwi, aboni bagwi ma chaya. Saka borai tole tongna haiphano kaui jang rwna phano gamcha gamchi phaijak hwnkhe o bagwi. Mairung tongma tang nahadi. Boni kere de phunuk tong ta boi. Pua, puru. Puru. Norok borai khe manglak. Nai tongni video no haino hai choya sak. Jara channel kwtal tongnai rok khe subscribe khai, like, share khai rwdi. O kinar kar jara share rok hwnkhe kinar kar aro phaiya no naidi. Kereng kereng khe. Omo hai khe same to same khe swiwi sini all sini rwdi. Hwnkhe ang o kaisa kainwi khe haino thumwi ma khosa lainai nogo twlang dro. Hwnkhe to 23-24 tarik rogo chwng nogo thana hinwi tongo. Khitarwi phano ma khosa lainai. Nai tongdi norok video no, tei kisa pore malainai. So dolok hwnkhe next jaga chwng phaikha. Iko onek kwbangma no kwlaijak o jaga ma khosa lainai chwng. Hwnkhe already bwskango iko nana, amo bo first first khojai tong phaikha. O jaga ni kotor kotor current gana phi urlangnai. Sob phai. Boroni. Boroni. Bap re bap. Kya baat hai? O jaga current nangjak kobor. Ih, ang bang. Video kheno. Guys, tabuk ko chini dapok thika sai tongo. Tei masa vlogger nai mano. Vlogger party man sero. Oi, nang ya, obo nang go. Chana muchung khano mase onek khatarnak wala. Tamla nung khai vlogger. Vlogger party man sero. Khojali yang chana muchung. Camera ni quality hamya mang. Chini, chini borai bwkhrai ma nugwi ko masa madam phai tongo. Boni mwkhang no huio, hai phano bo nukjaknai mwkhang kholobwi. Sophai chwla rok de na bwrwi rok? Na kaijak rok de? Tamo. Ani, body nari miya biyang phare ngo. Biyang ne. Norok bai nogo kiphil lai phuru malai lai ano norok nai tongni video no choya sak. Oh, love guru oro thanda tung tung khe achukjak. Wngmale norok bai nogo thangwi sarik rogo kebo tugui musi bai. Norok nugwi mano tabuk pa yangni khetoni view rokno nai tongdi norok. Pura nobar chip chip onek tongthok tong tongo. O gana o kaisa twi phaijaknai supply. Shine bright up all night, we're never slowing down. Fall in love, drunk mistakes, we're bound to hit the ground. Gotta keep this feeling, keep on breathing, even if we're slipping away. Tarpor nogo thaliya ko jaga achuklaijak thanda thanda jaga. Hwnkhe hwnkhe ayang tinjona direct lai tongo. Hwnkhe tabuk nogo thanai tei kisa pore norok nai tongdi video no choyasak hwnkhe jara kwtal phainai rok to subscribe khaina thani like khaina to ta pokdi comment kisa khai ridi norok je hamjakmani aswk jora tini sanai norokno malai lai no chwng nogo thanglai phuru. So guys, hwnkhe chwng tabuk nogo phirok lai tongo, ukologo nai mano norok borok rokno. Tabuk yang twi omtwi lama, tabuk bwphang belai kwraima somoi onek khatarnak wala si nobar chip chip, kintu view rok khe hamya. Nobar chip chip onek tongthok tok, hwnkhe norok video no nai tongkhe to onek belai khe bwkha bai hambai hinwi ma hino, masa mangni phano onek views bo kaya bagwi video rok khaina sele su, abo khaijakya video rok hinwi. Viral bo wngya khe tamo khainai lagatar ang video pathok kheno 50 ta ni porle. Haiboni kaisa phano video viral wngjakya. Hwnkhe norok nugwi mankha na yang bwskango. So guys, hwnkhe tini bagwi aswkno wngnai, hwnkhe norok tabuk tubu gana kisa tugui musi thuna rok nangnai, edit khaina nangnai video no. Norok bagwi tini bagwi aswkno, norok video chajak khe to like, share, subscribe khai thani. Hwnkhe tini bagwi aswkno hambai jotono no.